Siamo? Sta picinin che... Va, lui è... Varda che xe in zo la gosa de l'olio, chi xe che... Parché i casi... Buongiorno, buongiorno. Verde, verde quelo lì. Di Vittoria, non è mica vero, no? Anche io al mecanico, via, stamatina al mecanico. No, no, sa la bateria. Magari neanche altro. Bagagli e così via. Fermarsi con un così. Non è qua. Non ho problemi a tenerti su. Sì, sì, come sì. Va, va. Quando vuoi. Va, adagio, eh? Questa qua l'è mia. Quando vuoi. E voto dopo alla fine. Dopo, per forza, certo, facciamo i numeri doppi. Alto! No, tanto che vedremo molto più, dai. Dopo fermare. Una Triumph Spitfire del 1973, la numero 58, una Fiat 124 Sport Spider del 67. Una Volkswagen Maggiolino del 1968. La MG 1500 Cabrio del 1958. Numero 12, Austin Halley del 1954. Riusciamo a descrivere la 63, una MG Roadster. Era el 70%.